Una vez que estamos dentro de la página de Parro, vamos a pulsar el botón que dice descargar o download. Luego nos va a mostrar diferentes opciones que tiene Parro, diferentes versiones, pero nosotros vamos a descargar la versión de seguridad. Luego vamos a dar al botón a la derecha de descarga, damos clic allí y nos va a mostrar tres opciones. Nosotros vamos a descargar la máquina virtual de Parro, pero para VirtualBox.